Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wa kelĩ wa ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 28, mwei nĩ wa thanthatũ, mwaka nĩ wa 2022. Nĩ saa 7 sya mũthenya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa vilingi wa maũvoo nĩ kana ndongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya ANC Musalia Mudavadi, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Doctor Alfred Mutua na mũnyanyae wa Kilifi Amason Kingi, vamwe na ndongoi ingĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ kuma kaũntĩ ya Kitui, kwa oyu nĩmavikĩte kĩsionĩ kya kwa Mũkoma kĩla kĩ Matinyani, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala maendee na kwosa mavata ma ene nthĩ kĩthitonĩ kya kũkwata mathĩna ala mevũĩlĩte mwene nthĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ kana kũmatetheesya kũseũvya manifesto yĩ mwanya mbee wa ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza kũmyumĩlĩa mbee wa wanda ĩvindanĩ yũkĩte. Wetu Mweke ametusaidia sana, na kiwanja ile tuko nayo jua kali tumenyang'anywa. Tunakaa maisha ya wasiwasi, tunakaa maisha ya heka heka. Kila siku tunashtuliwa, tunaambiwa leo mtaondoka. Tunakaa tukipaki mizigo, lakini kwa sababu ya hii serikali inakuja, sisi tutakuwa ndani na tuko huko tukisema mambo ya Ruto, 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 Ruto kila mahali, kwa sababu kule tuko Mama Ngilu ametuzungusha sana, ametusumbua. Sisi watu wa biashara tunajua kuombwa kura, lakini kutimiziwa kazi zetu hakuna. Mama alikuja pale akatuzungusha, akatuzungusha kama sikati, akatuambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, lakini raundi ya mwisho tukiwa pale jua kali, sisi tuko na maisha ngumu. Tunakaa maisha ambaye ya stress, kwa sababu hatujapata kiongozi mwingine, lakini kupitia gavana wetu na rais wetu mtarajiwa ambaye anakuja, sisi tuko tumepona kabisa. Mũandĩki witũ Onesmus Kyalo nũvikĩte kyathĩnĩ kĩu, na maũvoo asu nĩtwĩthĩwa twĩũnengeleelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũla ũatĩĩte. Tũisonga na mbee nĩ kana thĩna wa kwambata kwa mathooa ma syĩndũ vaa nthĩ ya Kenya, na mũno thooa wa mauta, nĩwawetwa kwĩthĩwa no thĩna waĩlĩte kũthĩnĩkwa nĩ ndongoi sya nthĩ kĩvathũkany'o, ĩndĩ ti mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Uhuru Kenyatta e weka. Ũu wetiwe nĩ mũmbunge wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, Charles Ngusya Nguna, kavindanĩ kala eĩ ndambũkanĩ syake sya kĩ-ũteti kĩlĩonĩ ũmbunge kĩĩ, ĩtina wa ene nthĩ aingĩ kũkĩlya kĩoo kyoo kumana na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Na lelũ ndũngai kĩvĩlanĩ. Oneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Mũkũlũ ũla wĩ wodinĩ ya Kĩomethana kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ, kavindanĩ kala ĩvikĩte kũvingũa maovisi ma alimũ sukulunĩ ũũ, Nguna nĩwaweta kana ndongoi sya nthĩ kĩvathũkany'o nĩsyaĩlĩte kwĩkala nthĩ na kũneenany'a nĩ kana kũĩkĩĩthya thooa wa mauta ma ngalĩ nĩwathi nthĩ, ene nthĩ maeke kũũmĩa. Kwasya maũndũ aa maendee ma lĩu kwambata mũno, mauta kwambata mũno, nĩ kĩndũ kyaĩlĩtwe kũkunĩkĩlwa nĩ atongoi ma ndunia yonthe vala twavika. Oyu America nĩnaĩ mĩtũkĩ kwĩna andũ moĩa nũndũ wa cost ya mauta, na mauta mambata, kĩla kĩndũ ĩkyambata. Kĩla vandũ, Belgium manaĩ na demonstration, UK manaĩ na demonstration, na vaa kwitũ Kenya. Ĩĩ ti problem ya Rais Uhuru Kenyatta, nĩ problem ya nthĩ, ya ndunia yonthe, na nũseo atongoi maũke kuma nthĩ syonthe syĩ kĩvathũkany'o. Kĩndũ kya mbee, mambe ũsoti issue kana thĩna ũno wĩ katĩ ka Ukraine na Russia ũmine, nũndũ nũcontributĩte mũno nũndũ wa mauta kwambata. Kĩndũ kĩngĩ, atongoi maitũ ma ndunia yonthe mwaĩlĩtwe kũkomanĩa na mũtwony'e mwolooto ũndũ tũtonya kũsoti issue ĩno ya inflation. Nĩ kĩndũ kĩna woo mũno vyũ. Kwĩna ũkwati mũseo na syĩndũ syonthe syĩendee kwambata. Maũndũnĩ makonetye ũteti, Nguna nĩwaweta kana Akenya nĩmaĩlĩte kũkwata mbau ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya, ĩla ĩtongoesw'e nĩwe Raila Odinga, kwa kĩla waweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyo ĩna manifesto ĩla ĩkathũkũma mwene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩwakwata maendeeo. Syana sitũ isome vate na thĩna. Lelũ mbingĩ ta syakwamie ta ĩno ya ya kuma kwa Sikumbondoni nĩmakũka ũminũkĩlya na maũndũ ma kĩw'ũ na food production, ũĩmi, nĩmethĩlĩtwe me na maũndũ maseo. Kau nyie nĩthukĩĩsye manifesto na Kenya kwa jumla nĩmethukĩĩsye mo, nĩngũkũlya atongoi syĩndũ isu syonthe makwatha ene nthĩ mai makasyĩke nesa, masĩ implement myaka 5, na sana sana kũtheesya lĩu, kũtheesya mbei ya lĩu na syĩndũ ila ingĩ ikasaidia Mũkenya onthe vala wĩ, na nĩ emphasize kĩsomo kya mana kya secondary. Nĩ ũneeni wake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngũna ndambũkanĩ syake sya ũkĩũteti kĩsionĩ kĩĩ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩmaweta kana ve na vata wa ngwatanĩo ya vakuvĩ katĩkatĩ wa ene ianda onthe maũndũnĩ ma ũnyuvani nĩ kana kũĩkĩĩthya vai yanya yĩneevũĩla ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũsu. Makundi aa matongoew'e nĩ Aki Africa makomanĩte na maovisa kuma nzamanĩ ya mwĩw'ano na kũsyokeanĩa NCIC na ĩla ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩmaweta kana kwa oyu ve na vata kĩla mwene nthĩ ethĩwe na mũĩkĩĩo na ĩseso yonthe ya walany'a wa ũnyuvani nĩ kana kũsiĩĩa mwanya wa nduuthĩ kana ithokoo mbee, kavindanĩ na ĩtina wa ũnyuvani mũnene ũkĩte. As spoilers. I think we've seen this in public meetings, and that has occasioned situations where there are targets of verbal attacks, and sometimes their physical security is under threat. There have been a lot of hate speech during these political activities, whereby now some people are saying we are tired of the leadership of a certain ethnic group, which has also contributed to the tensions in the area. Social media is being used not just for campaigns, but actually to malign, to defame, and, you know, to cause unnecessary tension among communities. We have, for example, an individual who has been quoted calling on religious hatred within this country. There's no time to chance with elections. They must be done and done fairly. That is what we commit. So what IEBC is doing currently, we are going on with our planning. There is life after 9th of August. And in fact, the most important work commences after the 9th of August. It's actually having this vision for the government, how the government at different levels, national and county, will deliver on what the hopes are of Kenyans who will be casting their votes on the 9th of August. Na ĩndĩ nĩ waĩlu vatialĩte mĩthenya 41 tũtwaĩĩsye ũnyuvani kĩla mwene kĩanda nthĩnĩ wa maũndũ ma ũnyuvani akavikĩa. No ũkonw'a nĩ kana twĩthĩwe na ũnyuvani wĩ na ũw'o na umĩlu. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna anakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna ambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyaetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kalonze simu waku nye ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ũla waĩ mũyumbe wa tene wa Nyali, Hezron Awiti, nĩwamũtũla mũtĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, kwa kũlikĩlĩĩla ĩtambya yake ya kwĩkĩa billboard sya kwĩkũnĩa malĩve kwelekela ũnyuvaninĩ wa mwainĩ wa nyanya. Aiweta kana ndekwenda kwamba ĩthangũ vandũ o na vamwe. Awiti na ũla ũkũkitĩa ũngavana wa Mombasa na tikiti wa kyama kya Vibrant Democratic Party kana VDP, nĩwaweta kana nũandĩkĩte valũa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũkonĩa ĩtambya yĩu ya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa, ateo ndanesa kũkwata ũsũngĩo. Hawa ni viongozi. Huruhusiwi kuweka billboard kwa candidate yoyote. Nimeandika barua kwa IEBC, no respond. Nimeandika kwa media house, no respond. Ya pili, you cannot be given a hall kufanya mkutano na media na watu wako. Tunatembea kwa miti kwa kutufanya mkutano wetu. Ya mwisho ambayo nataka niseme hivi. Mimi ni mtoto wa freedom fighter. Freedom fighter. Tulifika Mombasa hapa wakati wa vita wa ukoloni. Mpaka mjue hiyo. We are not ordinary people. Ni watoto wale walikuja kupigana wakati wa ukoloni. Tukawafukuza wazungu na tukakaa hapa. Tuko Wakenya wote wanaishi hapa kama jamii moja. I'm a party leader, I'm talking as a party leader. We cannot live in the situation a one man, 001, one ndiye anakuwa tajiri na zero zote inakuwa maskini. Ukiweka tenda, hulipwi. Ukienda kwa service, unaambiwa angalia identity card ya nje. Na sasa ndio tumekusanyika hapa na tukaweza kuunganisha majamii yote, makabila yote na viongozi wote, ili tuweze kujadili njia na namna tutakavyoleta uongozi ambao utatufaa hapa Mombasa. Na kwa sababu ya hiyo, tumeona tuna gavana wetu ambao tumejichagulia, ambaye anaitwa Awiti Jopo Jopo. Sasa sisi hatuko kurudi nyuma, hata wakikata stima, kwa sababu tumeona kuna vita ambazo ni zile za kijinga, vita ambazo hazifai kufanywa na watu ambao wanafanya, wanasema ni viongozi. Kiongozi ni kuuza sera. Kiongozi ni kusimama na msimamo wa kuunganisha. Kiongozi ni wa kusimama ili aweze kuonyesha uongozi katika eneo ile ambao anaongoza na wale watu anaongoza. Lakini hapa tumeona utawala ambao ni wa kiimla na wa dhuluma, ambao hakuna mtu anaruhusiwa kujiongeleza ama kusema yale anayofaa, yani yale yanayomsumbua. Kũngĩ nĩ kana mũteti wa kĩvĩla kya ward ya Mwiki Githurai, kaunti ya Kiambu, na kyama kya UDA, Samuel Kyoka Kamuge, nĩwevetanga ĩsembanĩ yĩĩ na athana kũmũkwata mbau Johnson Mwangi Kimani wa kyama kya ODM kũkitĩa kĩvĩla kĩu. Ũu wĩũka ĩtina wa ateti angĩ kũweta kana nĩmaseũvĩtye ngwatanĩo ya United Mwiki na kũtw'a kũmũkwata mbau Mwangi kũkitĩa kĩvĩla kĩu, o na ĩtina wa kwĩthĩwa me ngwatanĩonĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Ĩtambya yĩĩ yĩwetwa ta yĩtonya kũete ngusanĩsyo katĩ wa ngwatanĩo ii ilĩ, vala yu ateti aa meũthuthya ene nthĩ kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo. Hapa Githurai Mwiki. So tunajua chama kile ambacho ni hodari na kinaweza leta mgombea ambaye atashinda kwa hii uchaguzi, tunaona si mwingine ni Wakim na chama cha ODM. So mimi naomba, ambao tulikuwa tunaenda safari pamoja, mimi nataka kuwasihi kama kiongozi wenu, sisi nyinyi muje nyuma ya Wakim, tutembee safari pamoja, na tukienda hivyo tunajua tutakomboa hii Mwiki na ikuwe Mwiki ambayo itakuwa ya kuangaliliwa. Nikiongea hapa, naongea kwa niaba ya aspirant wengine. Mimi nilikuwa aspirant wa UDA, kuna aspirant rafiki yangu wa chama cha Tujibebe, kuna aspirant wa chama kingine cha chama cha Kazi. Tuko aspirant kama watano ambao tumekubaliana kusupport wa Vijana tunasema hivi, vijana wetu wametumiwa vibaya na watu wa siasa. Vijana wetu, mfunguke, muache kuuza our birthright, chakula kama Esau. Mjue ya kwamba mahali His Excellency the President amefikisha, the next chapter ni vijana na kazi. Ile pande ya Muhoko Ward, I was an aspirant wa chama cha UDA. Nashukuru sana mandugu zangu hapa, akina Wakimu na akina Kamunge, walikuja wakanisaidia kujipanguza, na sasa they have regained the purpose. Tusimame na huyu kijana, kwa maana manifesto yake na yangu hata haikuwa na tofauti. Tofauti ilikuwa chama. Na juu mimi nataka yale mema kwa watu wa Mwihoko, nawaomba kijana wangu Jonathan, watu wa Mwiki, huyu mzee wangu hapa Wakim, tushikilie hawa watu, maana wako na maono makubwa sana. Leo niko na furaha tele juu mpinzani wangu mkuu, Bwana Samuel Joka Kamunge, yeye ndiye alikuwa chief campaigner wa Waititu, na wakati amekuja kwa hii timu yetu, amekubali kunisupport. So kwa leo mimi ni shangwe na vigelegele. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma kuma Mwiki, vau vo ngwĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Aandĩki maitũ ma maũvoo nĩmaendee na ũthiũũka kũĩkĩĩthya kana mawĩoonĩ ĩtakũetea vilingi kwa wĩthĩanu. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.